batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati báiyain ókkol, zedún añárar Arkanor zobinor bái bondú ókkol dece bidece asó, bekkúnore dua de salam. Báiyain, añára honó hotábattára eddur zani de manúic ó no, añára honó eddur elómdar manúic ó no. Tobe hodún hotábattára gurúfor maze eit asé de hísabe fúna foré de, fúni, fúniyóre kessú hotábattára híyanor maze zuab fai zagói. Te yíanolla bóliyóre bicí ocántir maze báiyain ókkol. Te aziya hodúkkun kessú hotábattára fúnilam de héçe bútore Saudi Arabottu kessú moloi sáb ókkol bóli hoódde fúna zar, kessú báiyain de yíanor toskara gorér. Te aró kessú báiyain de aijja Malaysiattú ottí ettú hotábattára hoór. Tóile añárar zibá Amir sáb asé, Háfez Ataullah, ibáre de asé e foijjonto yó zunzunna dhaker kessú maincé. Baade de asé areggúa manúic, añárar Thailandor zibá Nur Muhammod asé, e manúiccáre kessú maincé hotábattára hoór. Gollot hoóde yían añára Ruáingga koum, Ruáinggar báca, Ruáinggar zubanor maze hotábattára hoóde éçe de gollot solot ói zagói. Zodi tuáñra zará wotónor ekkán ador loiyóre hotábattára hoódde óito gile gollot ó. Híba ekkán hotá híyanor maze ekkán zubanottú arekkán zubanor maze faraile ek hátkana gollot ó, bekkúnottú ó. Ibá honó héddur feñaci honó noó. Toi zodi híba nizor zubanoré nize zodi hotá hoité dó, aijja hádis fore de héçe dó, bout alem ulama ókkolottú héndilla gollot solot ói zagói, ar hodúne híbare etek goré héndilla dó ói zagói. Toi báiyain ókkol, hotábattára hoóidde ar ibá manúiccúa zodi tuáñra ARSAr soportar zodi noóile hotábattára héndilla gorí hoódde híyan ekkán fúni ná. Montor yían nohoiyóre uán hoi faittá ná, Nur Muhammod bái tuñí hoiyó de hotá híyanor maze endilla noó, endilla gollot óiye. Tuñí hoiyó de endilla noó, endilla yá. Te héngori buzái di faittá. Toi kessú báiyain de zodi eha tuáñra ARSAre hodúkkun tuáñra ador gorór né hondilla gorór, tuáñra ki ARSAr soportar náki noó, yíano hoói nofari. Toi íbaye nicá háiyore hoódde ar ki de asé, híba nicá noháile de asé, íbar nak bon ói zagói. Ei sei hodúkkun hotá hoónor mani báiyain ókkol nizoré nize yían de asé, areggúa híba tó manúic tó híba ARSA ARSA gorí mori zargói de uggúa manúic. Zodi tuáñra zodi ARSAr soportar bointo mone hoódde héndilla zodi manúic óile, montor hé hotá gín nohoón sa. Kiyá bekkúne nizor wotónor ekkán furani loiyóre cúbida ocúbida hín hoóde éçe gollot óiye buliyóre tuñí íbare zodi hé dukkún zafo doito gile toi kene de asé zibá añára Jiddar Abu Majid bái asé, ibáre hoddin hodúne zafaila. Kene dud banaiyóre hamful diyé de híya hodún nasaila ibáre. Toi ar kessú maincóre tuáñra deite mone nohóde, hotá fúinte mone nohóde, híbare hodúkkun endilla dhoilla bodhoilla hodúkkun maincé de asé. Bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol asé. Kintu gurúfor maze betónor tinaró notón betor fálla fúnoi ókkolottú dóga nolager ar. Te ín becbák mone gorér zará buzóinna manúic buli hoiyóre buzónor namor maze hodúkkun manúic asé. Te hoódde itará. Mosolon, aññí yó dui sair 10 kelas fonná foijjí, tuñí yó dui sair 10 kelas fonná foijjó. Aññí yó uggúa bála moloi sáb buli hoiyóre boinní, areggúa aññí bála háfez sáb buli boinní, jomaat inor maincé tanatani gorédde. Tóile ziín hodún normal manúic asé, e manúic iíne honó tuáñrar hé tokkar maze hín hotá yó nohór. Tarár laine tará asé, hoódde yíano cúndor gorí fúner, juab ó doiyaye honó héddur tuáñrar héddur juab dito báfer. Te edara no hodún maincé hotábattára hodún duk goróinna gorí mori zargói, oçé ARSA-ye de asé tará cóhid óileó, noóileó, noór, mailleó mare, nomailleó, tarár ham tará wotonore théli zargói. Montor de asé eçé hodún moloir namot adde mastoror namot hodún manúic hár tokkar manúic de asé eçé dekídde. E duniyar e tamocábazi ín goródde montor de asé Allaye hoóikka goré hoi no farom. Añárar woton de asé añára keéngorí firaiyóre añára faiyum. Te ar hodún maincé aijja uggúa moloi sábor nam bulo hoçé, damma monno hoçé, tage tagu tugu e tite ti hotábattára hoiló, baade híbaye hoódde giyar ARSA hoódde añárar huzur uggúa laimmé, añárar de asé, añárar Rosulullah laimmé, híbar namor maze híbare de asé, añárar ottó híba giyé goi, ibáre de asé abbar añárar Rosulullah laimmé buli hoiyóre ibáre Ataiya hoiyé de, baade híbare de asé, ibár iman giyói, Ataiya ibáre hoitó hoóil niki Rosulullah buli, ze manúiccúaye, ze moloi sábbaye tuáñre, tuñí ekkeda Ataiya buli hoiyóre, añárar Amir sábor ekkeda tuhúmot lagor. Ziyán hotá hoiyó tuñí Ataullaye, Háfez Ataullaye hoóil de niki more Rosulullah hoó buli. Zeéne hotár maze, jozbar maze uggúa sorki zailé zouk, zendilla óibo. Hoiyé dé ré íbaye, dour ibár maze uggúa decólla buli óre ham gorí zadde, éçe jozba hoilé ó zendilla hoibó hoók goi, íbare montor yián nohoi, Ataullaré nozafai, íbaye Ataullaye de honó, Háfez Ataullaye yián nohó, more Rosulullah mano héen to nohó honó. Hoóinnaye hoiyé buli óre tui aijja de asé óre Ataiya Mataiya hoiyóre de asé ARSAr uore tór uggúa decóre théli zadde hodún zomaatore tuáñra de asé aijja tuhúmot lagaiyóre hodún hotá hoódde. Te añára honó gurúfor maze añára honó hédun hotá hoói de manúic ó no, zani de manúic ó no, añára hodún hédun, añára héttor honó peñaci ó no. Hodún añáráre dorimanor maincótti kessú hotábattára tulá de fúna, iín de asé añáráttu bicí ocánti ói zagói. Aijja decór maze honó bicí manúic no, yá dehá hámica hotábattára tulódde maincór bútore ziín ókkol cíkkata manúic asé, manúic iínor bútotti de asé hodúggún biyadofi, siyadofi iín. Toi tuñí aijja dóro hádis uggúa foriyóre de asé tuñí agor ottór maze goijjíl de híyan loi zodi tuñí híkka no nizai, deil híyan loiyóre are mikká loi zaiyóre de asé ARSAr uore tuhúmot lagódde yían, toi añára de tuáñráre dur gorí buzái de no farir. Tuñí hotá hoór eddoilla Kuran hádise montor de asé, eçé buzór ar eddoilla montor hoité cúndor hoór, montor buzáiti de asé, maincór matár mogos uddú gotgora de, éngori hotá hoór. Tuñí moloi sáb, aijja ami, Bañal sáb, Amir sáb, iíne bekkúne fúnodde no ni, tuáñra zeduggún aijja, añára engori óre zodi endilla théla théli diye foijjonto, yá añárar hodún jamaator tará hodúggún decólla buli hána hoçé, tarár gúm hoçé, tarár solasol hoçé, to héçe hoódde hoódde ítara hoódde yá bábiyari goródde, e se yá hodún híya tokkar maincé, yá hodún niyalara endilla gorí óre añára dec keéngorí añára bái ene ókkol honíkiyóre hono aijja ar ekzonor gar uore záfaiyóre hoóidde no, hotábattárar maze alem ulama ókkole uggúa hádis foriyóre uggúa hotá hoóde héçe foijjonto Uggúa ze zobor foriyóre de asé, golot solot ói zagói de héndilla asé, ar hodune cúndor gorí buzái de dó asé, ar hodune de asé híbare endilla kiyólla hoiyó, sengoi de asé, fori de asé, matáttu lamai feli héndilla gorí óre hodun íte ítattún ar bec zane yó dua. Héndilla gorí óre hodun hotábattára hoódde asé. Toi báiyain ókkol, aziya añáráttu hono eçé mukko hoóiyor tuáñráre alem ulama ziín mastor ókkol asó, ziín cíkkata manúic asó, tuáñráre añáráttu hono boro ostoro nái, añáráttu hono etem nái, tuáñráre mariyóre añára hono hókumotor uggúa héddur pawar asé de manúic noó. Tuáñráre hono héddur nosiyot goríyóre ziyán gorí fari yían gorí di. Toi iínottú ekkená gorí báiyain ókkol nizor ekkená madari wotónottú añára ekkená gorí Allaye de asé añára yíanor maze foóñsiyum keéngorí añárar de asé ziín aibóu de añárar bacca aicca añárar oulat ókkol ziín aibóu iíne keéngorí añárar wotónor maze añárar ekkená decór azadi dekíyum bóliyoré de asé añára manúic iínolla añára mori zairgói de hono aijja eçé hono honikiyór gorósiyó nái, hono kessú nái. Añára toó óileyo noóileyo añárattú ehón de asé ekkán bosfot óiye de hísabe añára toó Allaye de asé zikká zaikká mori zaileyó zailam boi. Ar hodúkkun añára nosól aibóu de iíno zindigi, itará zindigi endilla bácai dibou né. Añára hon fotór maze itaráre, añárar oulat iínoré, añárar bacca haicca iínoré hon fotór maze, hon rastar maze añára eriyóre, añára toó duniyaittú mori zaiyum boi, zaiyum boi, Allaye moot eddin no eddin asé. Te bosór dóra no óigiyoi, bekkún hotábattára hoóidde báiyain ókkol. Te añára mori zaile goi, añárar de asé aibóu de oulat iínoré, añárar fuain sáin iínoré de asé añára hon rastar maze eri zairgói de, yián ekkán tuáñra duniyaiye báitto né, tuáñra zedún maincé aziya ezonor zone ethék goródde manúic ókkol asó, tuáñra e hotágin honikka báitto de asé né? Te yíanolla bóliyoré hotábattára hoóidde báiyain, añára meérbani gorí zodi wotónor furani tákile, tuáñra ze zendilla goríba gorógoi, gurúfor sáte hodúkkun endilla hotábattára hoódde yíanottú ekkená gorí basi tái faille bicí behétor óibo, montor de asé. Hotá hoóidde héndilla, hotá tuñí añáre hoilé aññí yó tuáñre hoóir, dóro, aziya héndilla Nur Muhámmode hotá hoiyé de yían ebbe kessú noóibe, banai hoiyé. Banai hoilé montor híba dillán hon zomatoré híbaye lagai dedde, tuñí aijja beruddó gorór bóli híbaré aijja híba botol noháile de asé, híbar matár demak thík noó, aijja hom háiye, hom háile de asé híbar nak bon ói zagói. E dóronor hodúkkun hotá hoilé manúiccúa hotá hoódde manúiccúa tuáñre hoitó keéngorí hoibóu. Yián ekkán insánor ekkán demak, Allaye de asé, insánor ekkán guccá. Guccá hoóde yián tuáñttú zendilla rag goríyoré hotá hoór, híte yó héndilla rag goríyoré tuáñre hotá hoibóu de. Toi yiántu kessú de asé añárar Fattorigila Nur báiyoré héndilla zedún reportar ókkol asé, itaráre hodúkkun beruddó manúic tuáñra ARSAre soport nogoródde ri, nogoillé yó montor de asé, kéne Fattorigila Nuroré hodúkkun zafor baade de asé ar Osthéliyar uggúa zibá añárar de asé manúic zibá Cóbbir bái asé, ibáre kessú maincé hoddin zafailo de dekílam, gurúfor maze nofúni de no, bekkún tobó zuab diya nozabó. Ibáre hoddin híte ki óiye de, híte endilla, tar gáte endilla gorér, ongoré te ki zane de, endilla honó tere ture hodúkkun hotábattára hoór. Abu Majid zibá asé, añárar Jiddár maze e manúiccúare ebbe goitté goitté hattáke hoto dhoilla toóñca ókkol goillá buli hoilé ibáre kessú gorór. Ar de asé híbar beruddó maincé añárar hodún decé bidecé hodún izzotor, añára toó híinoré hodún guccár sáte hotá hoóidde na, aziya de asé añárar mastor Thungin óite, añárar Mistor Nurul Salam sáb óite, aijja Dhaktor Yunus óite, zedúggu manúic ókkol asó, itaráre mela fuain banai, itaráre dul lagai di, hoto dhoilla toóñca ókkol goródde iín montor de asé, hammán zendilla óibou goi, híin ebbe zendilla óibou goi. Hórafi tarár Allar tará zuab dibo, montor de asé Allaye montor añárattú oham man gorá foittó, tarálla añárattú dua gorá foittó, Allaye de asé taráre sóiyi rastar uore zodi golot rasta solileyó, montor sóiyi rastar maze de asé itará aiyé fán héndilla ekkán dua gorón accíl. Íba hattá ke ARSAr le supporter manúic ókkol, ítarar beruddó manúic ókkol, zendilla óibo ókkol, añárar ze murubbiyana gorédde manúic ókkol asé. Example, tuáñrar ekkán duniyaye nozoror maze hondilla aiyé de híyan deháidde tuáñrare. Tuáñrar hín, tuáñra zendilla dehór, héndilla duniyaye oinno gair koum ókkol dekédde mamla. Te aijja añárar héndilla mastor Tungin óite, giya ziba añárar Rezauddin asé, mastor Nur Salam asé, añárar daktor Yunus asé. Itarare hodukkún biyosor banai, itarare oboido gorí, sinat dul lagai di, cári findai, belaus ga di aiyóre tuáñra de asé ze giyagin gorór montor yián de asé, yiánottú basi tákon bála, híta, híba zendilla goríbo gorók montor de asé, tuñí íbare duniyaittú hodún córminda uthaibolla goródde montor gair koume dekíte, hondilla dekédde híyan ki bála nozore dekíbo náki gom nozore dekíbo, yián tuáñra duniyaiye zanodde hotá montor nizor córom nize félai dodde báiyain ókkol. Yiánottú añára hítara zendilla goríbo gorók nosiyot goríyor taráre rastar uore Allattú añára dua goríyor tará rastar uore uçé de héndilla goríyor dua goríyum. Ze honó uggúa maincóre héndilla Abu Majitoró héndilla dekílam, zedún añárar hotá hoódde, hotábattára tulédde, añárar zedukkún manúic ókkol asé, hotábattárar maze golot solot, ar zodi hotá zodi hoóinna no táile fúnoinna no táibo. Duniyair maze ekkán usól asé, ze maincé bálai gorí faribó, bálai goitté buraiyó kessú gorí za foré. Toi burai goríbar sót kessú bálaiyó dehái za foré. Duniyair nezam edde héndilla, añára híinoré báfi sinti saiyóre báiyain, ze honó uggúa maincóre añára bicí besára koum noní, añára hon doriyat bácidde, añára sailé kul dehá no zadde héndilla zagar maze, hé báconor maze añára báfi, hé doriyar maze añára báfidde hodukkún manúic, añárattú dec nái, aijja gór nái, bari nái, añárar fuain céng hoçé, añárar bafma hoçé, iín hodukkún tuáñra báfi sinti zará hás gorí eçé bútore elómdar namor maze ziín alem ulama ókkol hodukkún maincé de asé, tuáñra hotábattára hoódde híin de asé, zará amam maincé hoódde híyat tinaré boro goríyor tuáñra hotágin hoódde ziín mastoror namot adde, tura mura Barmis foijjó, tura mura moloi fonna foijjó, iye manúic iíne de asé, ezonor ezone aññí dhoór uitbáiye hoódde, aññí dhoór ite endilla gela gorór, uite endilla gorór. Golot goré de yíanoré íbaré tuñí ekkán híbar dil gámiyaiye de héen gorí óre ekkán nosiyot goró, golot hotá ekkán ói naré bái, yían endilla no. Toi manúic hoóde híin honó báiyain honó hé dur elómdar manúic no. Baade de asé golot solot tuñí hoiyó de yíanor maze yían thíka gorí golot óiye héen hoiyóre buzái do báiyain. Añárattú, añára honó hotábattára tulí de manúic no, añárattú ekkán gorí fúnte gom lage de héen goríyoré ainda muúnti hotábattára hoiyúm báiyain. Añáre honó uggúa maincé attack no goijjó, montor de asé. Sodor bodor añára hotá hín fúnoinna tino no, honó maincór dormiyanor maze añára hotá hoidé no, aijja ARSAr jamaatot buli, aijja añárar elómdar maincór, aijja añárar moloi mastoror ekkán mazor dormiyanor maze ekkán nosiyotor wotonor báfa loiyóre ekkán báfi bela buliyóre híyanor hotá loiyóre, hé usila loiyóre añára hotá hoidé báiyain, añára honikka attack no goijjó, aijja gom gorak hoibar honó honikkar re saiddo no, ze Allaye banaiyé, hé Allar gom adde hóraf, hé Allar rahámot sai faile óiye. Toi yíanolla hoóidde báiyain ókkol bekkúne buzí sinti ainda muúnti ziín añárar wotónor báfa, asóli báfa loiyóre báfor, e manúiccíne de asé añára hotábattára hoitó bicí añárar ekkán bála rahámoti nozoriya loiyóre añára hotábattára use gorí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.